Gama ou reme mette makyaj? Mwen me mette tout an men an le. Si mwen fon ti sorti mwen mette. Hi YouTube, I'm Lydi'Ann. Hello YouTube, moi c'est Esther. Today, I will be doing my grandma's makeup for the first time. Not that she's wearing makeup for the first time. I will be doing her makeup for the first time. Super excited. It's really weird that she's letting me do this, but I'm going to take the opportunity and do it anyway. Ou pale gama? Pare et content pour me pour pas faire moi tout temps maman fait moi. Je dis assez au cap fait moi content tant pied. Bear with me, y'all. I can't see the other side of her face. When you were younger, did you do makeup all the time for yourself? Mette makeup chaque fois. Moi je connais. Yeah? Mhm. Even if you were, was it just for you to go out or like to the club? Or was it like anytime you went like to the grocery store? L'église, cinéma, grocery store, dans shop. Yes, sis. Gotta look good. Girl, I forgot to outline her eyebrows. I really be forgetting, even on my own face. Quand tu bois pour le temps, pour boire pour ça, nous gagnons. C'est un domaine qui sorti. Et puis, pour battre pour ça, oui. Les filles, comment elle est dans le bac là. Gama ou reme mette makyaj? Moi, je me mettais tout en mais en lait. Si mwen fon ti sorti mwen mette. Gama yo pa wè gite. Ki lè ou te kite, komanse kite mami mette makyaj? Non, mami pa te. C'est Haïti, mami te veni sot mette maquillage, oui. Il te gen 14 ans, il te commence mette maquillage. Oh! À 14 ans, il te veni là, il te gen maquillage. Ou di an, yeah? Oh, ça me dit. Ou gen bel zo mâchoire. Merci beaucoup. Est-ce que moun toujou di ou sa? J'aime bien un petit garçon qui a filé, mais j'aime ça. It's like when I find somebody who feeling me. Yo, bah, ça peut être non. Pour m'entendre? Yeah. Ah, tu.
C'est ça la vérité, gars. Ok, konya m fini ki tem spray. Oh. Ok. Ki sa ou kwe vweman pa fe manti. Non, on va faire mentir. Ki sa ou kwe? Comme si c'est tout, c'est maquillage à faire ça ou bien blanchi. Maquillage la. Ah, on peut faire ça, même en photo. De maquillage la. Mon cher. Tout non. C'est gagnant. Ou remen? Eh bien, Ki sa remen de li? tout maquillage là. Tout, et belle en fait. Et bon, souci à bon, tout bagaille. Mwen men souci an te tou. Tout bon. Ou remen fa? Tout bon. Yay! Alright. C'est compliment. C'est compliment. So gaman, ki sa ou kwe de maquillage la? Oui. Il belle en pile. Merci beaucoup, visite. Moi-même, tout bagaille. Tout ça fait. Moi-même. Merci beaucoup. All right. So I am not an actual makeup artist like that, but I did the best that I could. You know, this is my first time doing it on another person's face, and I was super excited that it was my grandma. Yeah. Yay! Alrighty, don't forget to rate, comment, and subscribe and tell me how I did with this look. And also, say how beautiful my grandma looks in the comments too. Bye! Bye. Merci beaucoup. Tout bagaille. Bon.